Welcome to Bilingual Culture Talk with Jeffrey and Miki. ジェフリーとミキのバイリンガルカルチャートークへようこそ。 You're watching the Tuesday English Upgrade, made to help you become a better English speaker. 火曜日のイングリッシュアップグレードでは、より良い英語が話せるようになるためのコツなどをお送りします。Alright, so let's get into our English upgrade for the day. For our culture talk, we'll be talking about masks and how people wear masks. But for our English upgrade, we're talking about two-part verbs today. はい、今日のカルチャートークではマスク文化の日本と、海外の違いを話すんですが、イングリッシュアップグレードでは句動詞っていうのかな、2つの動詞を合わせて1つの言葉にするっていうものを勉強していきましょう。Yes, the reason I want to talk about this is because we use it、a lot these days. Put on, clean up.Put away. そうですね。この2つの動詞をつなげて、作る言葉なんですが、これはすごく使われるものなので、今日ちょっと取り上げてみたいなと思いました。Yes. And I don't think it's two verbs, you would say. It's just two words. two words, そうか。2つの言葉ですね。Yes. Put on, for example. So let's just practice a little bit. So we have a verb, right?Let's talk about just a single word verb first. はい、まずは一つの動詞について話したいと思います。Yes. So 一つの言葉でできている動詞について話しましょう。はい。So for example, eat. I eat potatoes. はい。eat だと食べる。eat だけで食べるっていう意味がありますね。Yes. はい。So the way we use it,what is it? SVO? そうそう SV ときてで、目的とかそんな感じかな、yes. 主語動詞主語の次に来ますね、For these verbs that have two words in them、で2つの言葉がある動詞っていうものは It's the same pattern、はい、but the way that you can make the sentence is a little bit different、使い方というか順番は同じなんですが少しちょっと異なるところがあります。For example, put on your mask. はい、マスクをつけるがこれが put と on 2つでつけるという言葉になっています。Yes, put on your mask、それは命令形ですけど、if SVO だったら I put on my mask。 はい、そうですね。普通の文章にすると私はマスクをつけます。I put on my mask。 はい。Good, yeah. But、because it's a two-part verb、はい、we can also say I put my mask on。はい。で、これは2つの言葉からできているので、put と on を離して使うこともできます。その間に、目的語を入れることもできます。Yes. So I put on my mask. Miki put on her mask this morning, for example. はい。こんな感じですね。Yeah. But、it gets a little tricky、if we have a pronoun、はい、副詞があれば、for example, it。はい、it とか、そうですね。For example、where's your mask? I put it on。そう、it とかそういう副詞を使うときは必ず put と on の間に入れないといけないです。Yes, this is a kind of complicated piece of grammar、but put on it we can't use。 はい、そうなんです。put on it っていう語順では使えないので、ここだけ要注意ですね。Yes, for example、clean up、片付ける。はい、片付ける。Yes, that's another two-part verb。2つの言葉でできている動詞です。はい、clean と up ですね。That's right. So if we use that、if I said to Miki, for example,Please clean up your magazines. はい、雑誌を片付けてくださいっていうときは clean up magazine。これは普通の順序ですね。Yes.、or clean your magazines up. はい、反対、間に入れることもできます。clean your magazine up. Yes. はい。But if we're using them, okay. はい、magazines なので、
副詞にすると them になるんですが、them を使うときはWhat do you think? どこに入れるでしょう？ Clean up them? clean up them or Clean them up. はい、正解は clean them up です。yes. そうそう、間に入るっていうのがね。Yeah. So that's a little bit of an intermediate advanced topic. If you can't follow it, don't worry too much. I just wanted to explain that a bit. はい、これはまあ中級から上級ぐらいの英語になるので、まあわからない人、まだそれがちょっとわからない人は全然気にしなくていいです。間違えても全然通じるのは通じるので、はい。For beginners, just focus on the fact that there are verbs that have two words in them and sometimes three words in them. で、初心者の方に覚えておいてほしいのは、そういう2つでつながる言葉があったりするのと、あと3つでつながる言葉もあるっていうところだけ押さえといてほしいです。Yes. One example of a three-part verb is break up with. ああ、そういうことね。はい、別れるとかですね。break と up with 誰々って感じですね。Yes, yes. 確かに。Yeah. All right. Well, hopefully that was enlightening. To join the bilingual conversation, subscribe to our YouTube channel and turn on those notifications. 皆さんとぜひ交流していきたいので、チャンネル登録をして通知ボタンをオンにしてください。